Abak. Karreo eo im ḷak 3 awa. Juon kōn ajaje leen. Ej